Зӕрдӕйы низтимӕ тох ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс райсыны уагӕвӕрд. Ацы дыууӕ программӕйы кусдзысты ӕхсӕз азы. Абон сӕ сбӕлвырд кодтой Цӕгат Ирыстоны проектон офисы архайджытӕ. Фидӕны республикӕйы амбулаторон пункттӕ бындуронӕй рацараздзысты. Федералон ӕмӕ республикон бюджеты фӕрӕзтӕй сцалцӕг кӕндзысты 43 бӕстыхайы. Фӕндаггон картӕйы проектмӕ гӕсгӕ сӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм медицинон кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕндзысты. Кардиографтӕй, тонометртӕй ӕмӕ дефибриллятортӕй. Уыимӕ медицинон объекты кусджыты дӕсныйад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ахсджиаг хъуыддагмӕ цӕст дардзысты хицауады уӕнгтӕ дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бахӕс кодта сӕрмагонд программӕ саразын. Уымӕ гӕсгӕ амбулаториты дохтырты ахуыр кӕндзысты ног техникӕйӕ раст пайда кӕныныл. Программӕ медицинӕйы фӕрцы адӕмы зонгӕ кӕндзысты низтӕй хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уыимӕ. Программӕйыл проектон офисы архайджытӕ бындуронӕй ӕрдзурдзысты сӕ радон ӕмбырды.